AMPHAL President Oiramba Imtiaz Haibok Mayum Kauba Miyoi Amana Luchingba Gen Khutpu Amana AMPHAL Damak Amadi Mahairoi Khunai Yaifanabata Khanduna Lagliba EX-AMMSO Singbu Leibak Miyam the Lan Uhanabu Hotnarakpa Amadi Mari Lainadaba false allegation Kaya Tourakpa Si Consultative Committee AMPHAL Headquarter na akan Momong the Comdemn Tourakli AMPHAL Executive Council tenure Chahi Ani Mapung Fakibagaloinana AMPHAL Headquarter Founder President Muhammad Aulad Khan na preside tawduna EX-AMMSO Singi Oiba Mifam Ama Haukiba Chahi gi December gi Tang 12 da famki Hariba Mifam Asida Consultative Committee AMPHAL Headquarter Koba Committee Ama Semba Haina Loop Asigi EX-AMMSO Khuding Makna Mot Amata Oina Yanaraba Matungda Semki Chairak Asida AMPHAL President Oiramba Imtiaz Haibok Mayum Koba Miyoi Amana Luchingba Gen Khutpu Amana AMPHAL Damak Amadi Mahairoi Khunai Yaifanabata Khanduna Lagliba EX-AMMSO Singbu Leibak Miyam the Lan Uhanabu Hotnarakpa Amadi Mari Lainadaba false allegation Kaya Tourakpa Asi Consultative Committee AMPHAL Headquarter na akan Momong the Comdemn Tawi Hairakli Imtiaz Haibok Mayum Hairiba Miyoi Asina Luchingba Gen Khutpu Asina MCS Officer Kharaga Amadi Makhoina Thadokpa Miyoi Kharaga Lautuna Duna AMPHAL Bulan Uhanabu Hotnarakpani Haiba Committee na Chapchana Khangbangamle Hairaduna AMPHAL Haibasi Manipurda Khundariba Mitai Pangalgi Mahairoi Singi Oiba Loop Amani Chairak Asida Imtiaz Haibok Mayum Amadi MCS Officer Oiba Scandal Kayada Chenaduna Laibadagi Laibak Mayamna Khangnaraba Makhoi Kharaga Lautuna Duna AMPHAL Thau Pubagi Matam Loiraba Matungda Election Committee AMPHAL Headquarter na Matam Chana Election Taunaba Hotnarakpa Tanja Asida Loop Asigi Consultative Committee da Ayat Apan Pibaga Loinana AMPHAL Ahal Singbu Kihan Khanghallaga Namfuda Makhoi Apamba Tau Haiba Yade Haiduna Committee Asibu Lana Uhannaba Honaragliba Asi Pung Kunmarigi Manungda Sengdoktaktaba Tarabadi Legal Action Lokatlagani Hairli Imtiaz Haibok Mayum na Maranai Oina Sijinariba AMPHAL documents Seal Letterhead Njingba Kaya Asina Miyamda AMPHAL Bulan Uhalibasi Kudak Talib Kadabani AMPHAL Headquarter gi Facebook page Asi Election Committee na Paisin Mani Election Notice Thokibana Maram Oiraga AMPHAL gi Potlam Singh Mathangi Executive Council Ama Semdri Fawba Election Committee na Seal Tauraga Thambani Loinana 9th Executive Council da Sinagani Hairi AMPHAL na Safong Lakhiba Matamdagi Hauduna Ngasi Fawbada Muhammad Mustafa Alamna AMPHAL gi Damak Hotnaduna Lakhiba Amadi Kathoknuna Lakhiba Kayabu Ikai Khumnaba Ulagli Loinana Muhammad Mustafa Alam Amadi Muhammad Azimuddin ex-President AMPHAL Headquarter Bu Muhammad Imtiaz Haibok Mayum na Mari Lainadaba Maral Kaya Sirakpabu Election Committee Asina akan Momong the Comdemn Tawi Hairaduna AMPHAL na Safong Lakhiba Matamdagi Hauduna Ngasi Fawbada Muhammad Mustafa Alamna AMPHAL gi Damak Hotnaduna Lakhiba Amadi Kathoknuna Lakhiba Kayabu Ikai Khumnaba Ulagli Loinana Muhammad Mustafa Alam Amadi Muhammad Azimuddin ex-President AMPHAL Headquarter Bu Muhammad Imtiaz Haibok Mayum na Mari Lainadaba Maral Kaya Sirakpabu Election Committee Asina akan Momong the Comdemn Tawi Hairaduna Election Committee na Notice Thokiba Asimak Matam Chana Election Tawgani Amadi 9th Executive Council Lakliba February gi Tang 15 numit Asida Oath Taking Pangthokani Haina 9th Election Committee AMPHAL Headquarter gi Vice Chairman Muhammad Rafijuddin na Press the Thadorpa Chirol Asida Fongdoragli